¿Cómo están? Sean todos bienvenidos a un nuevo video aquí al canal. En el video del día de ahora vamos a quedar bastante clowns winnies. Así que se van pegando su peluca porque ya me di cuenta que aquí no nos quitamos la peluca. Siempre estamos clowns 24-7. Y bueno, Winnie's, en este video vamos a ver, bueno, las indirectas, mejor dicho, las evidencias de que Bebe Bright estaba planeando la fiesta de Win, pero que él también se sentía ansioso. Así que bueno, Winnie's, vamos a comenzar ya con el video. Recordemos, Winnie's que todo comienza porque este día fue el cumpleaños de Bebe Win y él estaba haciendo un live. Con todos sus fans, yo me incluyo porque yo estaba en el live Y de la nada Winnie aparece Bebe Bright y le dice que baje que él está afuera Ya que Win estaba pues en su condominio, en su apartamento Lo más gracioso de la vida a Winnie es que antes Bebe Win había dicho que Piet le había llamado Sin embargo Bebe Win pues no le contestó porque contestarle implicaba cortar el live

วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับเดี๋ยวผมจะไว้เมื่อกาดอีกหนึ่งปีเราเจอกันในไลฟ์ใหม่ nosotros muy rapidísimo y corta live y aquí inicia toda la sorpresa que eso ya se los dejé en un video. Pero antes Winnie de todos esos momentos hermosos, vamos a ver lo que pasó, los detalles de Bright. En primer lugar, Winnie la historia que al parecer Winnie pues era una historia bastante normal. Sin embargo, Bright nos estuvo dando pistas. La primera pista Winnie es la publicación de cumpleaños de Pete que sube con Bebe Win. Y ella pone que literalmente B1, quien es Bright, porque sabemos que Bright y Win son B1 y B2, pues B1 le dice que tiene que esperar después del trabajo, como que dejara de ser ansiosa. Piet oh. le pone a Bebe Bright en el comentario: debes terminar tu trabajo antes, ya que Winnie's este día, pues Bebe Bright en la mañana estaba grabando, creo que con los Effort. Por la tarde, Winnie's tuvo un live junto con Love y Nampton. Y por la noche, Winnie, aquí viene lo hermoso. Por la noche, Bebe Bright tenía grabación con los effort y literalmente personas del staff revelaron que Bright estaba apurado y que había como que apurado como las cosas, la escena, porque a las 9 de la noche él tenía que irse ya que tenía la celebración con Bebe Win. Entonces, Winnie's, las fans estaban pensando que Bright ya sabía que esto fue planeado porque él ya estaba como que apurémonos, tenemos que terminar la escena. Bueno, por aquí ustedes están viendo la captura de una persona que trabaja en el staff. Esto, las fans, no nos no lo estamos inventando. Nadie está transgiversando la verdad. Esto fue lo que se publicó en las redes sociales de una persona interna. Entonces, Winnie's. Da la sensación de que Bebe Bright ya sabía de la fiesta sorpresa y termina de grabar rapidísimo Winnie y él se va con Piet al apartamento de Win Porque ahí le tenían la fiesta sorpresa junto con Nani, con Dew y también Winnie con Piet y el tío de Bebe Bright Y sabemos Winnie que el momento más hermoso es que al principio solamente están Bright, Win y también Piet y Winis quiero que veamos la otra parte del video. Nosotros vimos la reacción de Win al abrir el regalo, pero aquí Winis vamos a ver la reacción de Bebe Bright al ver a Bebe Win a abrir el regalo. Y también otra de las cosas que fueron tiernas es que al momento de grabar a Win cuando le están cantando el feliz cumpleaños Bright solo está grabando a Win, no está grabando a nadie a su alrededor. Y otra de las cosas más bonitas es que Bright le desea salud a Win. Es hermosa Winis, la verdad es que, ay Dios mío, es que... Dios mío, simplemente no tengo palabras de describir lo feliz que se mira Bright al ver lo feliz que está Win con su regalo. Demasiado tierno Winis. Y Winnies, no sé si ustedes se fijaron que cuando le están cantando el cumpleaños a Bebe Win, todos están grabando a todos, a excepción de Bebe Bright, que únicamente está grabando a Win. Y esto se sabe porque es la historia que él sube solo grabando a Win. Happy birthday, happy birthday to you. <laughs> เพลงมีชื่อเสียงดังไปหลายๆปีอขอให้น้องชายสุขภาพแข็งแรงตลอดปีครับโอเคอันนี้ขอให้น้องวินเป็นเด็กที่น่ารักต่อไปครับขอให้วินอยู่ในรูในทางครับ HAPPY อุ้ยฟันอะไรวะเฮ้ยวินต้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะอโหนี่ <rium> <titlud Safe> <titu, smelled similar> <bien todo melhor> y otra cosa que fue muy bonita de parte de bright fue que bright le desea a win salud miren winis en la vida podremos tener no podremos tener muchas cosas dinero no podremos tener éxito cosas materiales pero una vez no tenemos salud, pues nuestra, nuestra calidad de vida baja. Desear salud es decirle a la persona que quiere su bienestar para siempre. <laughs> Con la peluca pegada, Winis. de verdad es que qué detalle más hermoso todo lo que hizo Bright. Lloro. De hecho, recordemos que ya nos había dado un spoiler porque dijo que él ya le tenía una sorpresa a Win. Y sabemos, Winnie, que a Bebe Win le gustan las sorpresas. Y la verdad es que fue muy bonito. Esto me encantó la celebración que le hicieron todos. Pero más me encanta el hecho de pensar que fue Bright el que planeó todo. Pero no solo el que lo planeó todo, probablemente también le ayudaron sus amigos. Pero estaba ansioso. Él ya quería terminar. Desde la mañana nos estaba dando pistas de que, o sea, ya quería terminar el trabajo. Para poder celebrar junto con Win sus amigos en la noche. Así que bueno, Winiscore, por eso les digo que se pongan la peluca porque los detalles de Bright para Win fueron bastante hermosos. La verdad es que Winis, estoy feliz de que Win haya pasado un feliz cumpleaños y también un cumpleaños bastante memorable para todos nuestros fans. Y recordemos Winis que Win meta Win nos dejó por Bright Win como debe ser. Pero bueno, Winis, espero que les haya gustado este video. No olviden suscribirse a mi canal, subo contenido BLH Chidori. Winis, quiero decirles que mi información no es con la intención de dañar a nadie. Yo solamente eh, les hago los videos de momentos que Brady Win dan al público. Eh, la intención no es meterse con la privacidad de nadie, ya que al estar, eh, digamos, los eventos o estos sucesos en redes sociales, pues tan privados no son, no nos estamos metiendo en la privacidad de los artistas porque ellos nos están compartiendo. Ahora, otra cosa sería acosarlos a sus casas o convertirnos en fans. De Saint, que nosotros en este canal no es nuestra intención, nuestra intención es el shipeo Sanowinis, así que después de lo que ustedes vean el video y como la información lo puedan llegar a tomar otras personas de forma negativa, es algo que sale de mis manos, pero mi intención jamás es dañar a ningún actor, a ningún un artista, ni mucho menos a Brayda Wynn. Así que aclarado esto, nos vemos en otro video. Bye bye!